Kéto mula matedo ya maduur tukang sut. Sing kéto né pelajaran begitu nang ngajiang anak tua bang pelajaran boy. Nying lebar kucing né. Nying cing urip besu né. Saya dulu membahas dua cing dia cing besu. Nah, dua bang ci basi. Maksud cing ngomong dia. Cang membahas tua. Urip ci nyakan. Yang nyakan orang ci. Mun bang ci bahas tuh. Anu madan catur kan si tengah wartau. Ini madan catur. Apa? Catur itu bang ci. Apa? Luncur, mantri. Eh, mantri. Apa? Eh, menteri. Mantri itu. Aku patut. Ya, boneng. Oh, hari itu. Semua lah, ya. Oke, oke. Ya, semeng biasa. Né mara makemit maan di lapangan voli dot panggung. Jam 9. Bo Man. Bo. Bo Man. Bahagia hidupnya. Nah, yang penting rahayu pang siu. Ki suksma semeton titiang sareng sami, dagang bakso sampun sida nyarengin. Mulai jam 9 mulai, jam 9, jam 10 mulai tangguh petegak. Di rumah patut jam berapa? Jam 1 pesu, Pak. Jam 1 pesu penasaran. Wow, kan. Wow, kan, jam tahu, kan. Nah, jani astungkara semeton titiang sareng sami niki luar biasa. Itu ngaturang ayah titiang niki ring ajeng Ida Betara tuh. Biasanya tiap 6 bulan polih mriki, uyak Covid libur sekian hari. Mangkin biin. Buin jani niki nemu hari raya nih. Galungan, Kuningan, titiang aturang rahajeng hari raya ring semeton titiang. Sané wénten iriki ring tengah jalan. Pang nyak slamet, pakedék pagenyum semetoné. Karena hari raya niki hari raya yang menakutkan. Wih, hari raya Galungan Kuningan, pas penampahan ketemu purnama, kenep seruané di medsos. Nampah pun sing dadi. Takon lagi mulai nak kéngkén Galungan niki di penampahan dadi nampah karena ketemu purnama. Oh, dadi, buin ketemu céléng prai, dadi nampah. Ané sing dadi nampah tuh Galungan ketemu lacur. Tuh nampah sing dadi, kal nampah meli bé céléng sing idang. Makanya raga di Bali niki lan bareng-bareng napi sané sampun katami, napi sané sampun kalaksanayang oleh leluhur pidan, lan bareng-bareng laksanayang, jangan kita terpengaruh oleh media sosial yang tidak jelas akar dan sumber informasinya. Nih, kami raga sadar. Nah, ini nak besok tadi Bali niki nak mulut tenget. Tenget nih kékéh pidan Nyepi ketemu Tumpal Landep. Ujung madangé itu jam 4 bangun dalih dong kondén Tumpal Landep pakai tak. Men Tumpal Landep pidan pang nak suryané malu, mara rahinané maganti yén sing nak, sing ada matahari, sing namanya hari, kéto pidan. Jani cek Tumpal Landep ketemu Nyepi jam 4 ngudalin. Ada jam 3 ngudalin. Kondén matangi betarané berdua. Kéto guminé jani sangkal iraga pang seken, lan bareng-bareng, lan sareng-sareng, lan ngidang pang apa gedé apa kenyum, gumanti makejang masyarakat tercerahkan, bukan hanya masalah seremonial, tetapi masalah pemaknaan yang harus kita bangun secara bersama-sama. Betul, betul semua. Ini nak sambilang gelem nih. Kadang di pura. Mungkin musaba bin puan. Di Betara, makanya sibuk masih. Iraga sibuk, purané sibuk, kramané sibuk. Ini tumbén, kebati sambilang kedat. Sagene ngono. Idem sembahyang idem. Udah kedat. Iraga panaké pidan ngoré ten sembahyang idem pidan. Panaké ngomong, "Pak, Pak, jangan ngidem sembahyang. Kedat aja nggak nepuk déwa, apalagi ngidem," gitu. Kedat ini mesti ngenot Betara koné, apalagi ngidem, terpaksa lah bumi sembahyang kedat, apa sing tepuk? Matané kiap tuh. Kedat di kuala sing nepuk apa nih? Makanya nak zaman apapun dilogikakan, jadi apa aja kali pangusanga, pangusanga ané sing karuan, sing karuan, sing kena ben guminé, makanya ini madan gumi Kali Yuga. Kerusakan pura terjadi di mana-mana. Sira sané salah? Iraga. Sing jadi Ida Betara nih sing salah, karena iraga nih salah memberikan hal-hal yang bersifat spiritual, memberikan ruang kepada semua orang, bukan kepada hal yang berhak saja. Celok ke tengah pura, mana ada pura ada masalah, yo, yo kurang pura, jadi iraga lah nyaga jauhnya. Pang nyak iraga nyaga kéngkén Baliné pang tenget, makanya luhuré pidan ngaé guminé madan Bali, Bali, BALI. Pat apa? Liu isiné, isin Baliné papat, banten, adat, lelanguan, idep. Pang inget, nganggon banten. Pang nyak raket, nganggon adat. Pang nyak mataksu, nganggo lelanguan seni. Pang nyak seken teka jagat Baliné, nganggon idep berdasarkan hati yang tulus dan pikiran yang jernih. Oh, serem tuh. Bro Molen bergo. Bro Molen bergo makin ngecor semangatnya. Ini pang sing anti semangat san. Topel aja. Utawang kiap. Bo, jadwal kan ai. Bel, kenapa? Waduh, sur kenceng. Mana? Ini. Oh, gamelan. Oh, gamelan liu ini. alat musik né ya. Lek-lek hati mai. Demen tok-tok ci misi sambal penuh tuh. Oh iya. Jangan demen. Tak, tak, tak. Betul minum. Eh, betul minum, eh. Né lagarin nu dini. Né lagarin nu. Awang, awang, apa di sana? Sudah atur. Alem si ape empet-empet angkene plastikan, loh. Coba atur, gajah hebat. Ayo, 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 jago. Kemudian. Pos kamling pasti hilang. Pos kamling bagian dari petunjuk, ndak apa tawang, Ji. Ada jam pos kamling. Ya, kabar, Pel? Ah, biasa gini, Ji. Ah, wah, gedé, Ji, no. Eh, si kalau jadi mangku, jadi kan. Nah, kayak gedé, kan, main kecil, sering macam nih, dong. Bungut ci cara ngotor di warung. Ci ape si Asi nama lu penabuh, dija ci ben ngalih perkembangan penabuh dini luar biasa. Jadi khusus ngajak tukang oi ayo kan. Bani sing mulai. Monto kan. Busan sing bani mulai kan. Tadi karena ngencah binukut. Khusus. Wah, wah, hei, ah. Bos keras begini dibalas oleh muni. Gerong ada anak gerong. Apa gerong? Apa itu? Oh, ayo. Oh, berarti pasukan Bagus Pitara nih, yo. Ini Bagus Pitara. Nyanyi itu. Wiranto. Pitara aja hebat mulu. Akhirnya bos sekian tahun jadi bin mangadu rayah ini, yo. Nak berak pemelaspasan romong bakso. Dia mau balik, Mang, beli bakso, Mang. Tapi hebat, nah, dini gumi yang kalah kan gumi Sukawati. Lor Pangkung. Lor Pangkung nih, dari Banjar Lor Pangkung kan, dia cing ayah dini kan, cing. Boleh Banjar. Boleh Banjar Baru. Baru. Lor Pangkung nih, kalau wilayah, kalau ada awak, banyak ngomong dini, cing, dia dokternya, dokter gini. Nang kena cina blok-blok, nih, kaden gini, betul, nih. Dia banci, apa mawet nak ini, nih. Nah, kira. Banyak apa, jauh kelau, saya tepuk main tau. Ya, kayak kan dia kapan, saya kelau, saya nan, nan. Eh, itu jalan nak menang, cing. Ya, ya, udah, Bang, Bang Lingsir. Ben, melinggih tuh. Iya. Bapak kan melinggih tuh nang ngawang etika tuh, Anji. Saya jadi cing, baru mulai kan itu, jadi kan, ini kan jadi beden tuh. Sekordo liu tau. Begitu? Sekordo ijen dia. Bro, tuh. Sekordo ijen lagi. Wah, bugling. Oh, tak kedoang itu. Bro, tuh. Duduk sama Mas Elem kena. Sudah. Awak kok baji ini, pelajaran baji Lor Pangkung, etika ini luar biasa ini, Bang Haji. Awang. Enggak, ini lagi ini, ini, alih-alih Bang Kudo sih gamal yang ngomong, dijo, dijo, ini, ini gamal Bang Awang Haji. Kenapa? Oh, macam-macam. Juara lima, ini juara lima. Eh, tuh. Tuh, panas aja tuh, di Cila di mana? Seni sih. Nih. Emon. Pak. Iya, udah emon lah. Sing, panak sih tuh. Siapa? Seni. Seni? Wah, nu pada panak cang. Iya. Ibi di pura nak nyekah tuh, maling sekah sih. Ini pun nak ngelah panak maling sekah. Ini semangat paling laki sekah ini bisa hilang. Wong aben. Iya maling. Panak cang. Mula bangsat kan. Sing bangsat aja-aja cang bilang. Tadi gitu. Mau bidan ugan yo hidup boleh hidup Pak De itu saya juga ngopak panak cang. Mau deh dong. Ci melayang dini di jalan nih. Salingan di kamar melayang sih nggak menek layang. Mau deh dong. Terus opak aku gitu kan mati jemak tegul sekah. Bisa tegul lo. Gantung di punyan kayu. Ini tukang sound system, iya, mengalami luka. Apa dah? Cedera. Eh, keluarga ini kok yang ini, lo panak ini minyak tinggal rangno, toh? Anjir. Kawan? Orang tukang rangno ulung tuh. Oh, baru penari ulung tuh. Bungut sih. Gua Bang Walek nomor satu bungut sih. Ini nah hebat-hebat, enggak ada awang bagi ngomong. Nyir kan lagi tutur cine. Lu cine epe. Matiang, matiang epe nih. Matiang ruang soal. Eh. Di kang suara mati aja bener lah. Cek, cek. Yén boya mati, sing kaya ngepeke mati. Oke. O A E, O E A. Iya. Nah, semangat mengapresiasi. Iraga sebagai seniman kita harus berikan apresiasi. Begitu nah semangat nah untuk ngamel ci ini luar biasa, tepuk tangan nah. Ci sing menghargai seni, ci. Bukan sing menghargai. Kita ci bukti ci menghargai seni. Dia ci cuma ci, dia ci orang terima kasih. Jak sekan gong ci. Mondot dua-dua sekan gong ci. Loh, cang masih mending sekan gong cang dua-dua aja ke ngigel cuma ci Calonarang buung, ngigel sing, ngaben sing payu. Apa ke kal gaé ci cuma Calonarang? Iya. Ih, ah. Tapi kan bukan itu masalahnya, Om. Takon, takon. Mon payu Calonarang. Tengil mau, mon, tengil mau, mon. Jadi macam-macam nih konyak nih pidan tenges nih cenik-cenik nu. Oh, nih gue lekar ben sih ben tenges. Nih pidan satuan. Iya. Nih orang melupakan sejarah, nah nih pidan nih penting ya. Akal yang cing lemo sing inget cing ada badan nih pidan, siapa cing ada dua? Dija ci bakti ci kena dua, ci sing berbakti ci dua. Cang jo lebih berbakti. Eh, dija berbakti ci, cang berbakti ci dua, renguai kena dua. Sing unduk. Ingat. Ci orang ci berbakti, cang unduk. Cang tiap hari berbakti. Dija. Di Kemulan. Kena dua. Tuh bapak cang ditu melinggih. Oh, mau mati yo. Makanya bapak ci linggih ditu. Eh, 15. Ci idang berbakti. Ci ngorja kan. Berbaktilah kepada orang tua. Orang tua hidup bakti dan ci hidup, hidup mati tuh. Yé, di hidup benar bakti, benar di mati masih gerong-gerong bungut cilik. Sing nak bapak jang mati nadak tuh. Enggak lah deh. Jak ke rumah sakit lah deh. Enggak lah. Oh, kéné sesak. Oh, rumah sakit itu jenik. Sing, ajak ke rumah sakit. Kan sesak orang kita. Sesak ini. Asma. Kan itu ke rumah sakit, sesak ada jenik rumah sakit. Nah, saya ajak ke rumah sakit ya. Waktu itu bidan kan sedang Covid sedang galak tuh. Oh. Masker mentekap bungutnya boleh sesak. Bungut bibih itu jangan dua nggih. Apa tuh, apa tuh? Bungut. Betara kan minggir itu. Sing ya kita nak dua bibih kita naik. Nah, dong harus bibih ya bungut nak patuh. Udah empat mau sudah dipin mau. Nah, masih mungkin masih ngopak boleh dong dulu ya. Empat empat buang kayak gini. Periksa Pak Dokter gitu. Ini buka maskernya, buka. Karena nak bang pil. Apa, Bang? Swab, celak tunggu nih. Oh, benar mati. Mati, mati. Sahab-sahab dong. Swab. Eh, susu, oh, wewep. Swab. Tawang. Apa ada kita? Celak tunggu nih begitu. Bagaimana Pak hasilnya? Tunggu lagi 3 hari baru keluar. Oh, nang begitu zaman bidan. Lo bidan begitu. Mulih, mulih, mulih aja, mulih. Baru jalan 1 kilo mobilnya ngil nanang itu. Oh, bengong ya? Tapi kéné bengong apa kalian pikir masalah JLPD apa gitu? Oh, takut ada naik. Takut sama saut lagi kéné udah kéné cak. Wah, sing ada nafas. Ini mati. Di telepon. Telepon. Adine cuma dedet, bapak ini mau jalan, dedet. Wah, dia mau jalan, bapak ini, Bang. Motor apa ngajak? Gitu. Satu keluarga aja belum kéné. Eh, mau di panggung baca. Ini bener panggung lah. Makanya orang yang menanang mau mati gitu, mau mati, naik. Nanang mau mati deh gitu. Nanang aku zaman gitu. Mungkin masih hidup. Nanang. Sing ngeling yo. Apa ngeling kayaknya hidup dan naik. Sing arti sing lah rasa nang bedik Cina. Eh, maksudnya nanang pun pas nanang cina mati ling kan apa naik? Satu bila mau lengah tuh. Inggih. Di sastra munggu. Wih, sastra apa? Tuh kira dia Haji Pelayon. Inggih. Coba cang nawang mungkin kalian punya. Ayuan teh yan panon akpan samsara ikang atmuri wekas. Oh, saya tadi ngetel yang meninggalan. Itu mirip, nah, itu dingeh-dingeh. Begitu aja mulai pade, pade. Ini subuh pak nih, bapak dia subuh menjalan yo, subuh sing nu gitu. Wih, adi bisa sing nu, kenapa bisa nu? Adi bisa sing nu. Ya, pade, mau mati. Nah, kok lihat sih sampai belum paksa tuh. Apa mati? Oh, nah, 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 nah. Kena bersih, pade, bersih, oh. Bedangin, bersih, bedangin. Rumah bapak cangé teka. Maya deh. Oh, gitu. Pade, main lagi tunang. Saya main aja. Oh. Oke, kena nak misi undang-undangan kujang. Balik ini pakai mainan pakai tuang main malan lah kan. Nah, nah. Nah, nah, ajak ke balé seluk kolong dia mudik, Bang. Berarti kan hidup nah, nah, sakti. Sing kolong balé dangin. Mudik, Bang, ada. Oh, sing kolong bapak. Iya, gitu. Oh, ada yang duasa ke dia, abenan. Oh. Curi jumang aben kan tanem. Yé, né mara ilmu sing nawang agama, orén nyaman jitu nah, belajen né madan buku, belajen boy. Ngabir, né, buat ada orang ngabir, ngabir dadi ngabuan, ngabuan dadi abu. Berarti ya dot dadi abu, dah api dasarnya ya. Api. Membakar, membakar mayat ada ngabir. Oh, upacara membakar mayat. Tahu? Ngabén. Itu cuma buku kita menyatakan ngabir adalah pembakaran mayat. Dan pembakaran mayat dong ngabén berarti kan ngabén sing perlu ke setra. Tadi gitu. Di pohon ya tunyel. Udah jadi pohon, udah lega-lega sini nak ngabén nih. Ada di abu koné. Koné ngabuang. Ih. Hau? Mungkin dong. Nak ngabén di Bali itu ada. Ini janji ngabén ada apa? Ngabén itu adalah mengembalikan unsur Panca Maha Buddha dari Buana Alit ke Buana Agung secara adat Bali itu nak ngabén. Makanya ada telu konsep pembakaran di Bali. Apa? Ada ngabén ban api pertiwi. Tadi pertiwi? Mau pendem. Oh, ngabén dong? Ngabén, mau panas bumi bisa menyebabkan semua menjadi terbakar dan luluh. Nah, keluar? Ngabén dengan api sebuana. Ingat. Anggon api dua pros kompor anggon. Wun. Ah, ngabén ketiga? Ngabén anggon api surya. Ingat dong. Selelegang di anu madan di trunyan. Hah? Layone sing perlu tunyel, sing perlu tanem. Selelegang kan benyah, selayone karena sinar matahari ngabén. Oh, dulu tuh. Lu. Mau kita ngabén? Udah ngabén waktu itu, tujuh suwun jam 5. Balas. Hujan balas? Terpelot, 3 hari hujan. Mau kita? Sang ke situ dengokin anaknya nasi bumbu tanam tuh. Hah? Nyak ya mentik gitu kan. Tapi nyak mentik ya, kan masih deh. Ada ci bonsai mana aja, eh? Sing kena buat tanam musim hujan kan biasanya mentik, jerukane timun, tungangnya tanam gitu mentik ya. Sing nyak mentik, mentik. Iya, kenapa nanang ci sing nyak mentik? Karena kan tanam kita, nanang kita mati. Wah. Sekarang hidup nanang ci tanam ci. Nah, makanya. Mentik kok. Betul, kena cange. Nanang ci hidup-hidup tanam banyak mentik. Eh, cikak ci tuh mau gede ci mau. Dia mau lengah ci nih. Begitu, no kujang mana sih mentik. Mau deh, ya? Begitu bin bulan binung dina ke setra, munjung, munjung. Ah, ada munjung, yang jalan dini ada biasaan Galungan ngambuh ada. Ngambuh. Yang ini ngambuh kan, Bu? Ini sih di setra, paling sih ini di setra. Di pura kan muspa. Nah, nah. Begitu, mau sembahyang, mau panak-panak aja, Cang. Ah. Doa, doa. Doa, lu, kena cang hitam, lu. Nah. Apa doa deh? Biar kakek dapat tempat. Wih, lu mulia aja kena panak gitu. Saya mulia gede panak cang. Cang gede. Eh. Gitu, bagus, bagus. Ini nih, adik, adik, bagaimana doanya? Ya, biar kita semua sehat. Nih, jadi mau keluar sembahyang maro, apa kan doa aja sebenar, Dek? Oh. Ya, biar dapat tempat. Biar ada, Ben. Ada, Pak. Biar nanti Widi sukses, saya jadi cari kerja, Widi mau kuliah di kedokteran, jadi Wih, hebat tuh. Cita-cita yang bagus, so. Suwun, suwun. Tadi suwun orang Cina. Duduk, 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 ngaji, duduk. Jelek saja. Tadi jelek orang Cina. Dari dokter, kata. Eh, lemah-lemah, cuma dari dokter tuh melah, teka aja yang gede, benar, ci sugih, ci dari. Sembah, jangan dari dokter, dari bengkel cuma gaya. Eh, nu hebat, dari madan dokter, pada ke bengkel, ya. Nu hebat. Beda orang hebatnya dokter. Dia tuh bengkel. Bapak cang hidup apa ke dokter, mati jadi. Ini bengkel, eh? Lu enmek jangan mati 2 tahun apa ke bengkel hidup. Lu hebatan bengkelnya ke dokternya. Oh, ya gitu, aluh carane. Bener nih gan bapak ci sekarat, do apa ke dokter ke bengkel apa? Apa di bengkel selenger apa bungut nih? Jit sama. Apa pesan minyak ci? Di ke bengkel ada nanang sana. Gue nih, baru orang di bengkel, eh. Oh. Jadi sehat tuh. Dia mau belajar bawa anak konyang kelas swadarma. Ada ci konyang kita kalau ngajar anak dua sedadi ci degak anak dua. Kalau ne orang ci uyah ci anak dua tu bedé nama tedoh tu. Ada ci mana nak betedoh bedé ada ci jelek. Ulian nak hormat tu orang ci. Bedé tu mula betedoh ya medul tu kan sut. Si gitu nih belajar begitu nang ngaji anak dua bang belajar boy. Nying lebar kucing nih nih. Nying ci urip su nih. Saya dulu membahas dua ci udah ci besu. Nak dua bang ci bahas. Maksud ci ngomong ya. Saya membahas dua. Orang ci nyakan. Yang nyakan orang ci. Men bang ci bahas tuh. Membahas pojok. Oh, men berarti masih bubuh tadi nih. Membahas, membahas. Coba, saya dengar apa? Iya, apa nih membahas nak dua? Nak dua nih, cing membahas, cing mau brengsek, cing. Bakti nak, bapak cing membahas. Aja dua bakti, aja lama. Saya cereci tu. Enggak. Aja dua bakti kira lama. Tadi gitu. Mun bapak cang be mati, bapak sopir be mati, bapak ci kan konde. Kita aja cang becak bungut tidak bungut. Nih. Engkén. Ngortang nak tua. Mana ngortang nak engkén? Jeneng lagi tua. Nih. Awak ci. Ini. Buat ni lu selam tua lagi. Tua. Eh, karuan cai nak tua dah harus putih buat ni. Man. Ni madan tua ni, Cen. Engkén. Ada ni madan catur kan si tengah warta. Ni cen madan catur. Apa? Catur itu lagi ya? Apa? Luncur, mantri. Eh, mantri. Apa? Eh, menteri. Mantri itu dokter ya? Ya, mantri apa dokter? Mantri apa dokter? Eh, dia apa? Mantri itu adalah perawat laki-laki di zaman dulu sebut mantri. Mantri, ben ya ora luncur mantri. Ya ora. Kan dia cing ubah kan di catur, eh. Benar. Aduh. Man, coba, man raja akan dibunuh oleh luncur, kan mantri ubahan. Bijak dia lupa cara mantri. Eh, cing lupa sing dia main catur, cing. Ya, bisa. Yang juara catur, yang walaupun di DP, ah. Nah, cing sengken. Sengken kalau bahasa Indonesia. Cing mana main catur, cing? Menyah catur biasa. Eh, wase ngawak. Yén jalan kuda kéné jalané. Kéné. Eh, yén bos sing nawang ke mapi-mapi. Jalan kuda. Cuma coba tuh ya ada raja-raja catur itu, awak sih lagi. Raja-raja kan catur. Oh. Karena sih pemain catur, yo. Tadi siapa yang jadi? Karena pemain catur. Oh? Oh, bener halus-halus gitu. Ini mah cicing lah, nah. Nah, kalau belajar pasti langkah mantri, menteri. Menteri, menteri. Eh, ada peluncur, ada kuda, ada menteri, benteng. Ada menteri. Besi. Awak, ya. Ini dia. Liu. Liu. Awas, awas. Tenaga kerja, menteri penerangan, menteri sosial. Menteri penerangan tuh sing ada, Ru. Sing ada, jadi sing ada. Menteri apa kan ada, Ci? Si ngomong catur, mau ngomong pemerintah. Ini cek dong takon, Ci. Siap, siap, ada takon, Ci. Ada Ci yang belum, ya. Apa takon? Saya mau takon tentang catur, gitu, Mas Liu tuh belum lebar di pemerintah, wase nawang. Mau catur, catur, catur. Catur, takon, Ci. Catur tempat ada, Rai. Oh. Si catur, si ngomong si catur arti apa catur permainan? Iya, catur. Tapi lu anjing. Lu si wase nawang. Coba, Ci. Oh, nepuk si kudu apa kan ada? Aja, aja, aja. Eh, apa? Apa, Ci? Si ngomong catur tentang arti, apa si ngomong catur permainan? Nih. Nah, dua artinya nih. Caturnya dua arti apa sih? Ini ada. Mana apa? Caturnya di apa? Kan menurut Ci. Iya. Menurut Ci, dia maksudnya. Catur ya ada. Ijo sing oleh sastra ngomong apa tadi nih? Catur apa, Pak? Au. Nah, mau di pura, nah kemudian, nah nyatur, udah sing papat. Tapi sing papat, orang jadi papat, dasar nih. Apa, dasar apa, papat? Dasarnya Pancasila, jadi menengah, Ci. Wah, gila lah, wah. Apa ini nih? Hei, wah, agama nih dia. Nyén, nyén agama tuh. Iya. Iya, Ci, Ci, pura-pura nawang. Nyén agama tuh. Ci, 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 Bapak, Kenyang tuh ban bungut di Pak Genah dia dua. Kenapa, Ci, Ci, Ci? Ini agama. Bonga. Makanya gaé ali ai bo pang ada olol. Masih elel bungut tuh. Agama, Ci. Eh, agama. Ini agama tuh. Oh, iya, malu. Ci, Ci, mau bahas tentang catur, Ci, mau berangkat apa sih? Ini catur agama apa catur apa satu lagi ini? Ih. Pau sing ngendok né, pau sing ngendok. Nyalaté itu tong né. Siap. Eh, yo, yo, yo. Ibu ana, ibu, ibu ana, ibu. Ini sing berangkat macam ini, ibu ake, ibu ake. Alhamdulillah, ya, ibu senawang. Eh, jadi gini, Bani. Jadi ki ngomong, sini, gini, gini, ke milu. Eh, ke milu sih. Nyalaté kok itu tong. Sing kene nih. Cingké sebenarnya. Dia sing pak ngomong ya, ya, no. Oh, sing ya mesti pas nawan nang catur, sing ngomong catur. Catur jalannya L. Di catur. Ya, di catur jalannya L. Catur jalannya bunyi cepuk iki coba belih mobil tua. Udah jalannya L gitu maksudnya. Kuda, jalannya L. Kene kuda terus. Iya. Iya, terus aja. Sing ngerti. Kuda, kuda. Kenapa? Kuda itu memang L jalannya gitu. Iya, jalan. Terus kene gitu terus kuda. Ini biasa. Ngerti catur. Dia menteri kayak jalan, menteri kayak jalan. Menteri, iya, biasa. Sip. Ini Kéné jalan menteri ya. Tadi gitu nih. Ada Pak Menteri cuma kéné jalan. Mau sing nawang, apa? Bungut dia kéné. Kéngkén lah nih. Sing dia belajar, boy. Ngomong cicit itu ngomong ci fokus sebaji. Nah. Dia pesu di dia di. Agama catur tuh papat. Nah, di dalam ini. Yén ngomongang permainan, catur itu adalah proses strategi. Makanya madan percaturan. Parta setengah. Hah? Parta ini setengah. Setengah. Cuma ada perbokalo. Apa tuh? Persatuan botoh kalah lonto. Perbokalo. Lo ini. Ah, nggak, jenang batuk. Oke, tuh berarti percaturan itu adalah strategi. Strategi. Permainan. Untuk meraih kemenangan. Makanya ada percaturan bisnis untuk meraih kemenangan dalam berbisnis. Percaturan politik meraih kemenangan dalam situasi politik. Yang percaturan nih di kira aja dong. Benar sih, nah, gua nah. Percaturan, percaturan usaha. Permainan. Untuk menang masih enak. Oh, main tenang. Ya semua main, main, main biasanya. Hilang bener. Ada sembilan aja ngundang di sini. Permainan apa dong? Main catur, main catur. Main catur, mula bermain catur, nang nganggo pikiran. Oh, berarti sih. Pikiran nih. Maksud gue, gini, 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 aku udah, sih, mikir, kan? Sih, sih, sih. Eh, jalan ci, yang cici, ci, main catur, main ci, ci, dua, dianggap, kan, dua. Hanya ilelut main catur, dini nganggo gigi. Apa gigi? Gigi liut lah tuh. Di bawah gigi ya. Hijau. Lo. Lo, Bu. Longong. Terus ngerti apa? Catur ya dengan berjalan begitu. Nah, kenapa? Gigi ci udah cuma catur berjalan. Ini kena ci jang ben jalan, Bu. Ya ben ci, ben jang ben jalan, ben jalan. Weh, weh, catur gede itu harus ci berjalan sini. Ah, ida menek motor. Ini maksudnya? Aja catur di Kintamani tuh, aku naik motor. Catur. Catur apa nih, Ben? Kintamani, kan desa catur. Kamu datang desa catur. Kan naik motor harus semua. Naik motor Yamaha deh. Yamaha apa sih? Yamaha. Hah? Yamaha. Oh, itu Betara tuh. Tadi itu Betara? Bukan Yamaha Isa. Yamaha, wah, sing ngelah nih, sombong. Ya, sing ngelah. Ija sing ngelah. Cang meli Fazzio enam, kuah mitelu. Tadi bisa kuah? Fazzio dong. Enam, kuah mitelu. Belum mau benar. Sing Fazzio, Fazzio. Lagi Fazzio. Oleh, oleh. Ini Fazzio tuh, aman ngaduk-ngaduk lawar tuh Fazzio dah. Lo bakso. Ketak tuh saja amat terus. Tadi saya si dua, si dua. Apa Fazzio? Apa maksudnya? Fazzio, yang nganggo nih madan teknologi hybrid ada nih. Apa tuh? Hybrid. Buat keriting tuh. Apa tuh? Hybrid ada nih, hybrid. Hybrid itu kayaknya apa ya? Hybrid itu setengah-setengah, calon listrik nih. Oh, motor jangan. Mio cang hybrid pidan. Masa? Oh, setengah-setengah. Setengah negain, setengah norong. Beda lah. Mati motor. Dija mati. Gua nigel di Cemongono mati motor cang. Dija mati. Lah lengis nih. Nah, mau dija lah lengis nih. Di tangki ya. Sih, maksudnya motor ci mati nih dija. Di dongos lengis lah. Nah, nah, tuh lengis lah nih dija. Di tangki gitu. Sih, makanya kan nanan, Ci. Oh. Nanan tuh bener, nanan lagi ijo, Ci, nanan tuh. Di samping, nanan tuh. Di cerci, di nanan. Sing, adi sing. Nah, ini coba, Ci, nanan motor pas lagi ini, nanan. Eh, maksudnya, Ci, kan orang motor ci mati, di ijo, motor ci mati, itu di ijo. Di dongos lagi sih, nah. Sing gitu, Mas. Ci kan ninggal ke Cemengot, di ijo lagi setelah. Di tangki, di tangki ada cari itu lah. Di pom bensin nu kok. Sing lagi di ijo, Ci, nanan. Uli sampai nak nanan, uli belakang nyogok aja nih. Ci, ci. Motor cang kan lengis lah mati dah. Mati, mati, mati motor ci. Mati. Kar kene kan. Mati karena lengis lah. Lengis lah berarti motor mencelak petang gimana lu? Sing motor cang buang mati. Buang mati, buang mati. Aduh, paisan bangke. Oh, taruh napi kira. Woi, iya, cang ngomong tuh. Ya, sing ada sing meleh, motor ci mati di dia. Motor cang mati di lengis lah. Ada berarti motor mencelak petang dia. Sing bola cang buang motornya mati. Masih lantang lah dia tuh. Jam 4, jam mulai ketabrak, jam 5 ke rumah. Magelang, jam lenyap, mati. Jadi gelem, Ci, mana gelem? Ya, ini orang Ci gelem. Ci. Iya, buktinya aja sehat walafiat. Apa? Sehat walafiat. Ya, Ci gelem, ini ke Kayu Mas aku. Ke Kayu Mas dia. Mau periksa tuh. Puskesmas. Kayu Mas. Celak men Ci kedangki malu. Dia masih ngerti apa ya? Eh, lah tiga lah, Bu. Apa tawang? Ci nyoba siapa? Gak gending, ngajak tukang oyo-oyo. Spesial tuh. Spesial. Dia madan backing vokal. Jadi backing vokal. Apa? Backing vokal tuh nang di belakang. Buka yo. Buka nang, buka. Iya, di depan nu. Eh, di depan sing, di belakang sing, di samping, makanya madan samping vokal. Sing backing, samping. Nah, sing. Oh, iya, kena. Nah, bagian daripada sing bisa. Sing nawang bahasa Inggris, mapi, mapi, bahasa Inggris. Iya, bahasa Inggris. Sing, nama aja arti backing vokal. Beh, kan enduk san. Cang uling SD biasa balik film Cina bahasa Inggris tuh. Apa? Film apa? Film Wohita Snake Legend tuh. Film apa dah? Ular putih tuh. Wah, wah, Snake Legend. Tulisannya apa? Wohita Snake Legend. Oh. Film Wohita Snake Legend lah lolos sensor. Oh. Cang balik. Berarti pemain film mah ngubah kayu liu. Hah? Apa sensor orangnya? Mau kene. Mati lagi sensornya. Kenapa mau kedaki gitu? Tiga mati. Aja kang udah baca malam aja saya. Ci uyut selalu sama kan. Apa sebenarnya uyut aja dua lemon? Setiap hari itu selalu meributkan sesuatu yang tidak ada. Kenapa yang tidak ada yang meributkan? Karena sing ada, makanya jangan ribut, kalau tidak ada jangan ribut. Saya dunia aja dua ribut, tetapi cang nyaman ketika ci teka tuh cang sedap bahasanya. Oh, makanya kita senang, Ci. Ya, karena ya kedut, aku kan nyoman mulu, ya kedut. Maksud Ci? Kan ci jak dua ya cang mulu nyoman, nyoman dompel, nyoman sengap, kedut sok. Nyaman. Ada sih orang nyaman, Ci. Ada. Neng lama dulu, wih, wih. Tiga lem, boh, kan? Nah, iya. Lah, tidak lem. Apa dah, setengah apa, ya? Malu. Apa orang, Ci? Ci, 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 coba, Ci. Apa, mau Ci remusno? Eh, sengap, enggak, Bang? Bo. Ci, apa, Ben? Bo. Masuk semua kan, Ci, Cang. Apa ya? Kan, Bang? Enggak. Cik, ini cara panitia gaya, Ci. Bisi sukses, oke, Cang. Ci, ngelamburo nih. Iya, Cang, lah, aja, Ci. Iya, Ci, ngelamburo, wah, sing ada emasan ini. Ada sih emasan, orang. Iya, pula jemasan, Ci, dia musuh apa, Ci, dia ini? Wah, rebusan ya, musuh apa? Aduh, benar aja. Yang musuh apa? Modo pas mapi-mapi. Enggak lah, di pura misi paksa, Ci, ada masalah apa benar di pura? Ini maksud pura. Bukan pemaksaan orang, Ci, sama lu. Pemaksaan. Tuh, pemaksaan kan pemaksaan. Iya. Ah, lo kita pemaksaan, pemaksaan. Maksa orang ini sing gitu. Apa dia pemaksaan? Pemaksaan ini adalah bisa tiga hal. Apa dong? Ada karena satu persepsi, ada karena ada madan, oh, apa perjanjian, ada karena titah. Asik gitu. Bos luas sih berpikir. Tadi luas. Pemaksaan ada paksa, diksi, atau Wah, Ci. Pemaksaan itu artinya masa merasa sama-sama merasa bakti, bareng-bareng lah ngatur persembahan ini, begitu. Gitu. Bareng-bareng mau bakti. Itu sih bakti. Ngigel. Nah, sama ngigel, dua Ci ini sing niat. Nah, nah, dua ngigel. Nah, Ci mau cerewet, Ci, ya, dua. Bapak saya cepat, Ci, ngigel maluan kan, Ci. Cerewet, Ci. Nah, jangan, Ci. Nah, gelap, Ci. Anu, anu. Nah, nah, nah. Iya, kan? Ah, wih, kena yang ngomong. Masih ngerti? Ngigel kan, boy? Nah, iya. Nah, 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 kan tulis sana ngigel. Ngigel, nih. Ngigel, nih. Nah. Ngigel. Mai, mai, otai ini, ini, otai, pal, mai. Ada ya, cara. Ah, belum ada, nah. Terus, Bu, ada sekarang lawan rai, nu bangkrut, lawan. Nah, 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 ngigel, boy. Nah, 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 nah. Mungkin cang ngigel, cang gambar lo. Dia nak suka gambar lo. Mari kita benar-benar selesai, Mi. Suka gong, sebenarnya, suka mati, gambar. Bungut sih, mara cerewet. Nah, nah, Cina, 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 Cina. Eh, ini lindang dah. Ada pula lindang, lindang. Eh, nas banget. Ring segegong. Winu Kumara. Kawan sing ada aja, Winu Kumara orang aja dah. Ring Kumara gedé ini. Nggih, gitu. Monas. Aduh. Solah. Ih, masih. Ya, dia solah orang ini. Ibu. Ada. Sira sing main. Kalau ini cing igal, begitu kerauh aja. Sore ngantos, ini masalah. Aja no. Yang liwat itu dah ibu gitu, baru ibu sing main lah kita. Haji kan main. Kita mah mula ngapur keruk. Ibu, ibu kena jinjit, kena jinjit. Igal. Yang kan ini kan saya gambar. Lecina ngomong bercampur urip. Lah, gambarnya Pak Ben Mani ajak beli. Kok Ben Mani coba semangat nih. Pak Ben Mani semangat, kan utang. Ben Mani semangat. Nih, ben semangat nih. Kamu petang nih. Itu sih ngorek. Apa titiang, ring semeton titiang sareng sami pada. Nah, ini baru halus. Saya ingat kusumayang titiang, duaning sampun ledang, sareng-sareng titiang igal. Jadi kengken dia kena boyak menyong. Si Bom. Eh, halus. Kene nih. Kene nih, Pak Halus. Ya, sing halus gigis adane. Kawan ci halus ya gigis. Pak, ring segegong, nah, yang unik. Udah kadi lelah, sampun tuni. Kadi lelah, kadi lelah. Lelah kenyal. Oh, kenyal ya, capek, capek. Kenyal. Nah, itu bahasa Indonesia. Ya. Titiang nunas, ampura. Yang nunas, tolong akui jebos sira madué sandal jepit niki. Nunas, niki santukan sokir sampun pesu. Tidak tahan saya, makanya mau pesu. Nah, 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 nah. Cerewet, Ci, cerewet, Ci. Ane cerewet tuh, Ci, siapa tuh bungut, Ci? Benar tuh kemarin, Ci, matur. Nah, nah. Tone aja berangkat ngomong. Tirari, rurari, ru. Kubel pun ningali aja. Lan pado. Gila, bungut, Ci, jam ini. Nah. Mbas ponga. Dawa bebang sokir. Serius ini? Nah, kamu udah. Paling pedih sih, Gisel. Kene aku, oh, iya, saya semangat, Cak. Ada 30, kan, Cak? Lah, ini bocok ini jajah kan, anu. Oke. Jangan nepuk, kengken ya, kayak, oh, ae. Lah, nah, nih. Bang. Cara penyanyi, anu dulu, cara apa deh? Singaraja, Buleleng dah. Dewa dong dap dapang dewa. Dia tadi mantri. Oh, jadi? Berarti pemain catur ya? Ya, ngapa kadang kayak saya sama sekali gak ada kalau nekanya ada buka gelah. Itu ke mantri cuma mentrewan cuma. Ada cak pemain catur agak si mantri berarti, San. Jani kene nah. Kengken, weh, gumi dong lagi. Gumi dong lagi dan ya. Anak sih cuma saut. Ya bos kan cuma saut ya tegulak lot gitu. Dia tegulak. Lot bangkung. Lot bangkung ada nih. Bedawa. Cerita, cerita. Ceritanya ada lah, kono madan dini di jagat Kediri. Itu Kediri. Awak sih Kediri. Di Kepeng Reges. Oh, udah mau, kita mau kecamatan Kediri dong. Cing, jak dua merangkat. Cang milu sih, cang mulih malu nanti. Gumi using ke Kepeng Reges, pan Cina. Di jagat Kediri. Kediri, wilayah Kepeng Reges, ini kan cing lah rumah. Lu gumi dini di wilayah wewidangan Kediri misi jagat sakti, sakti dadua, jagat Dirah sih, Kepeng Reges sih. Oh. Ngecén di gelaman. Ané di kéné di Kudan. Oh, ternyata lewat nih. Nah, ini udah kebakaran mana aja? Ah, dagang tahu, eh. Oh, biasanya. Oh, gitu. Lo boleh dagang bé bisa kebakaran masih. Masa? Oh, jangan kebakar sih, bakar bé. Gitu gumi Pangarangan. Pada lagi, iya Ki Wirada Sungsang tuh ngalih perkanti, ya sih, nyén kan sebenarnya dulu sebenarnya. Ci, oh iya, mau ci mana kan itu tuh ninggal satwa apa sih? Ninggal jambin, ninggal jambin sih gitu. Bukan Wirada Sungsang. Wirada Sungsang tangkil deh gitu yang Betari. Betari. Nunas panugrahan. Oh. Karena ada masalah di keluarga, masalah ngedum waris. Sing pragat ke di pengadilan, akhirnya ke Mahkamah Internasional. Baiklah, menyelesaikan itu di pengacara sing pragat masih. Akhirnya busan yo ke Yamaha Wajah Motor, terus dijual. Akhirnya panggilan mak motor. Ada main catur ya? Jawa di gumi benyah. Dini mana di gumi? Dirah. Oh, ini sebenarnya ini. Kediri. Jadi bahasa ngerti, weh. Dirah, kita BRT itu bagian daripada wilayah Kediri. Kediri. Kediri itu adalah kecamatan. Eh, tadi cici loh. Gir. Gir. Mama, kita bantu. Ini yang orang IDP saya, men. Nu, ini zaman IDP si Emen. Si Emen, ya. Udah, mau. Makanya kita Panggil jadi, Lan. Panggil jadi. Oh, nah, iya, iya, balas dendam sebenarnya. Dengan Sang Prabu, ada madan ini di Kediri, mapan. Apa katanya masalah nih? Mungkin ya kalah mau catur. Kalah mau catur karena caranya kayaknya perjalanan. Udah Bang Cudi dong. Hei lah, tadi apa? Tadi apa jadi? Nino kadi tabeng wijang dini madan. Mereka ada wicara, weh. Nyén. Nyén. Kerana Gusti Patih. Gusti Patih. Sergat. Mercu jiwa. Mercu jiwa. Hei lah, hei lah. Lah. Tadi. O A E, O E A. Eh, minyak besuk Bandung, eh. Cin, gitu, kan. Belanda, Pak, besuk gitu, gitu, gitu. Wah, ayo, hei. Jalan. Ya. Eh, masih berbuang selera. Bonus tuh, bonus. Aja, Mas. Yang milu ke juara cang, goreng. Mon. Iya, Ci, goreng. Jeng-jeng lebih sih, jeng-jeng lebih sih. Iya, Ci, goreng. Jangan nyanyi setimpung. Hilang. Nah, nah, nah. Bukannya itu dulu seronggo kan dulu juara betul, Mas. Eh? Yo. Kena permainan slot aja nih. Ada itu kan apa? Sama nonton. Situasi. Sisi. Oke, nih, gimana? Aja nih, sampai saya kena. Kak, jam idang balik ini apa gaya? Ini motor ini. Pokoknya petang aja tengah tahu. Hah? Apa kak? Ora. Ini, ini, sansoran bukan nih. Nih. Si Wade. Besu deh, besu. Lu gitu. Weh, dia. Aduh, Agung. Ngemang. Nyane. Manis mulu. Rasa kroso. Gitu yang mantri gitu tuh. Krasa kroso. Oh, oh. Awak krasa kroso. Apa ora tuh? Bukan apa? Krasa kroso, ada cik ada tas kresek, mantrinya melenyak banget ciri nadanya Gusti Patih. Oh, ini. Ora tuh paling mau Gusti Patih. Terus mau Maungu, maungu palungguh aratu. Titiang Binokadi parek melang melang. Iya. Rakriyana Kebo Semang, di mercuci. Inggih, inggih, palungguh. Apa wijang Kediri Raja? Pinaka tapin wijang dini di jagat Kediri Raja. Payan direjak tuaking sabulah. Iya genu wirasa lawan sirang celaka dila. Maka ruang kini tuan ada lena. Ya, sampun siaga. Sampun, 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 sampun. Wali sang pamijil pun silang Kebo Semang. Rikala titiang ketuan wénten Palungguh Gusti Patih. Angob titiang. Iya, tiang mun bukit. Inggih. Ya. Ya. Bang itu malu kanggo. Ya, ya, ya. Ya. Boleh. Inggih, inggih, inggih. Kayu, kayu saturan silang tompéng. Adi punapi? Bawa wibawa prabawan putra Karyana Pati. Patut, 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 patut. Iya, buya tumutangian mangkat. Napi ngawinang kadi asapunika? Mapan liu Sri Kraman Anggrang Sukiyato gati di kanang raja busana. Sampun ngerangsukang busana kepatihan. Iya, puyan tukang luwir nih. Napi manten punika sané ngawinang? Amin, iya, kaning gegelung. Kaning gegelung. Gegelung pun sira kagelupingan. Gegelung kagelupingan. Iya, petitis muang kageruda mungkur. Daging petitis, tegepin ban geruda mungkur. Dewa kiyanu dening sarwa manik. Kepayasin ban sarwa, socan duwé. Utama yatu makabehan. Sami, sami pinaka barang pingit pisan. Windu sara Kresna dana lan jaga satru dana. Windu sara Kresna dana jaga satru. Wéh, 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 wéh. Miwah-miwah yatu kang tejana luwir nian kunang-kunang sayuda. Kapiah-kapiah ning kéngkén dadi kunang-kunang ayuda. Iya. Nggih. Eh, do cai kiang. Hidup, hidup. Iya, pepedhet pun sira. Nggih, sampun punika. Bujang Carma yatu mangarana. Ulin dan kulit. Lalipi. Iya, apa yatu maka dinidanian mangkana. Apa ngawinang kéto? Iya, iya, diki kang pariwitanian. Panekes yatu gati di kanang dasa indriya. Oh, anggén ngeret sajeroning dasa indriya. Lamakane sida yatu matemahan dasa guna. Wah, menadi ané manang dasa guna. Uli sida tunggal yatu gati di kanang dasa guna. Lamakane sida matemahan Sang Hyang Pawaka yatu tanah lén. Ini madan Sang Hyang Pawaka. Iya, ngeseng sakueking satru yatu maluwenten ing kuat. Mula pasujatiane ngeseng. Pun nganti madan di awak. Satripu yatu mangaran. Oh, sing. Iya. Wah! Ayo, nunane parian, ayo, nunane parian. Kawan liang, titiang kutha saya kok ngene, kutha kadi. Oh, katagihan, katagihan, katagihan. Oh, tuli mampuak sira tuan. Ing parian, Wah. Ya. Iya, ajeduh, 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 ajeduh. Masuk durantuh, masuk durantuh, masuk durantuh. Iya, ajeduh. Durantuh. Iya, tingung, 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 tingung. Iya, kulun. Kuburan kulun. Asika pada lungguh. Ayo. Sekali. Windu Sida. Ri pangkajan putra kalian pati. Oh, inggih. Ya. Ngriwusaken wirasa lawan cirang ceratu persami. Ya. Ri sampun sida magendu wirasa ngiring antuk titiang parekan sareng. Mapan bina yaturi kanan kati di kandang sida. Mula lén, mula pakelem jagaté jani, Kir. Pilih-pilih kayu kaying kita. Tamiu manggil yata maronta di karang kepatihan kaya mangkin. Yo, mawi jadi tangkil badan di karang kepatihan. Wéh, sayuwakti yén ten wénten sané rahat, sané mabuat, nénten titiang tangkil ring angan Ratu. Apa yata menawa kana kang sawija karya, menawa kana yata kang pakiwuh. Oh, ya mirip ada nih. Pangandikan Ida Sang Prabu pamekas, sumangdané sida titiang tangkil ring linggih Gusti, duaning sapunapi antuk nangkep kawéntenan wicara ring jagat iki. Yan kadi turah nganutin masa, mangkin sampun pinaka masané kali sengkara, sami panjak Idané ngemasuk kabiaksaran. Wario sangreng saturang sirang sengah. Dadi Yan, yan luwih kadedel yan gati di kandang mas aku. Sapunika kawéntenan. Ya. Ya. Mabener kaya kayang saturan sirang-sirang. Kerta treta dua pala yata mara wonten ing kuwate. Inggih. Wus kasusuping yata dening kali sengara. Nah, né ada ring gumi né pada kasusup kali sengara, Bang Kawan. Manut ketikang catur yuga niku sampun. Saking Kerta Yuga, Treta Yuga, Dwapara Yuga kantos mangkin kabawa sekali. Mangkana juga sakuweke marana, para samu wus tumiba yata mara wonten ing buana. Ida masih ané madan sarwa, ané madan merana, jani beneka di gumi. Guru kala but juga yata mara wonten ing Buyut ngajak nyama, nyatuang ané sing karuan kesatuan, Betara angon jalaran, padahal sing ada apa kasujatian. Kaya, kaya ngeri kekanan yata mara wonten ing Kadiri Raja. Aduh lah. Kaya, kaya walatik nikang werta, pinarakaken para cara cori para cara. Manut pangenika atur telik sandi duwene. Iya. Mangkin sampun niki ring jagat pamekas, ring Kediri sampun kasusup. Rugendo yata mara wonten ing buana, mara wonten ing Kadiri Raja. Dana anu leri pangeristan pun sira walu atu kateketing sisian I Wiranda Sungsang. Inggih, kasapunika kawentenane. Mangke ayo deki sira Rakaryana Patih. Pinaka duta tekap pun sira Narasingha. Inggih. Lamakane sida. Dikala sujung-ujung yata mara wonten ing Kepeng Rengges. Anang wis pun sira Wiranda Sungsang. Ah! Gelas segala pada tangian begitu. Lamakane tanpa dawuh yata gati di kanang pakeman. Sadinane mangke juga. Iya, iya, teki sirang temu semah. Miparayane lumuyuk yata mara wonten ing Kepeng Rengges. Ah, jani begalah sing bin milihin dewasa. Sajan. Hah? Nggih. Nanging ayo kita nolak ning kuali. Yo, sing ngelir-ngelir. Mapan kalura karo kawisayan sira Walun Datu. Wisaya. Kateketken ranah sisiané prasama. Ini kesaktian. Laksira. Yan to lampah pun sira kalian patih. Dari pamargin Palungguh Gusti Patih. Melo pengeloro yatu naga sapisan. Melo bendo, tegal jepok. Yan dian wus prapta ning ancak-ancakin tepeng ring. Nah, ini sebuah nekat ini diancak-ancak tepeng ring. Ring di mana umuan pun sira Wiratu suksa. Mirip cene umah ya. Ane cene tongos. Hah? Ore wus katun wis matpun sira Wiratu suksa. Dah. Yan tiang kalulu kalu ya kang wis made. Ya saja mula serem mah kene. Sok luwih ya wis maning marga raja ya to kekanan dia. Kene cara umah ya isinga. Ya. Ya. Wih, Ratu Suksa muni. Ratu Suksa. Wih, Ratu Suksa. Yan tiang dudu ya tukang lumaksanan tu. Wih, saja pocong, saja solah. Jelek. Dan surut-surut kita andor-andor jagat. Yang meristu uang tanpa dosa begitu. Suud, ngai benyah gumi matiang lantas nasi ngelah belih sing. Mangke iya iya deki karing bangap nyata baru dari kadi raja. Nah. Prapta mangkene nyata baru dari Wismanta. Nih. Abeng wijang Kediri raja ni jani arepe. Iya, nyiwi sanyan sira Narasingha nyata baru dari kadi raja. Nampun nguntel bawa Sang Prabu. Sadurung sida yaya teke sira Raka Riana Patih, wana bala tukang mastakan. Yan sing mula ngidang pegang baong. Natan mawalip yaya teke sira Ki Kwarus. Sing jeken mulih. Ada-ada di ulun angga masakan pecah ya temen order. Nanti ada mati ini daripada mulih lah. Langsung sot. Iya, iya, mangkep jiwa sama aja. Lapisan burung tu pinian merangkul. Iya, iya. Wirata sungsang nak tan mundur setapak. Akuan aku matang di dening pak. Aku tan tresning jiwa. gumetor kaamperan. Rikala guminakaning citi. Mangkana jago danang samudra. Oh, pusanan kulintang. Semayu kulintang. Kapinggal kenaga Basuki. Lihat Mahesa Udanto aku makan. Ada aku saking daksina. Madeg aku dari dunia. Sinuaken aku Betara Brahma. Mijil geni buang aneng. Lihat nendi aku mati. Madeg aku saking pascima. Madeg aku Sang Widodo. Sinuaken aku Mahadewa. Mijil geni gelar aneng ungsuan. Lihat Ratna Membali aku marah. Madeg aku saking utara. Madeg aku Raji Durga. Sinuaken aku Betara Wisnu. Mijil geni jenar ireng aneng nyali. Lihat inilah aku marah. Waduh, aku sakit mati ya. Madegaken aku Raji Dewi. Sinuaken Betara Siwa. Mriki manca warna maring tutung lima. Lihat rangrang kilah aku marah. Jani luwih ada. Saling ke manusia. Wisata, penaco, jin, setan, dewa, mudi, berhala, berhali, yaksa, yaksi. Wong Sumedang. Andian menawa dewa. Catur loka. Ulun bergegas. Wadon ring. Apa masih kedeleng? Metengah gugur. Akasa kedeleng. Rem-rem di ganang atas. Pertiwi kedeleng. Mengang-mengong ikan pertiwi. Samudra kedeleng. Bocah ganang samudra. Nyiru Parwata kedeleng. Gemeter ikan Parwata. Para sisianku. Lalu, lenga, leni. Lupa. Wat sisa, masa, wadana. Mrene, mrene, poingan. Ulung, biasa. Bagus, budal, bagus, budal.